Innskráning fer fram með rafrænum skilríkjum. Best er að sá starfsmaður sem ætlar að halda utan heilsueflandi vinnustað skrái sig inn með sínum rafrænum skilríkjum. Í framhaldi er svo hægt að tengja rafræn skilríki fleira starfsfólks við aðgang vinnustaðarins. Við nýskráningu eru skráðar grunn upplýsingar vinnustað og fyllt út umsóknarform. Skráð er netfang tengiliðar vinnustaðar, heiti vinnustaðar, kennitölu vinnustaðar og netfang vinnustaðar og smelt svo að sækja Þegar umsókn hefur verið samþykkt getur viðkomandi starfsmaður skráð sig inn í kerfið með rafrænum skilríkjum og er þá komin inn á lokað vinnusvæði. Til að tengja fleira starfsfólk inn á aðgang vinnustaðar er smelt á notendastýring. Hér birtist sá sem er skráður inn og hægt er að bæta fleira starfsfólki sem ætti að hafa aðgang að kerfinu. Til dæmis er tilvalið að fulltrúar í stýrihóp heilsueflandi vinnustaðar hafa aðgang að kerfinu. Hægt er að velja mismunandi aðgang. Yfirstjórnandi hefur fulla stjórnin á aðganginu. Þetta gæti til dæmis verið umsjónaraðili verkefnisins. Viðkomandi getur til dæmis skoðað upplýsingar, gert breytingar, skráðinn og bætt fleirum inn á svæði. Skrifaðgangur getur til dæmis hentað fyrir aðra meðlimi stýrihópsins. Viðkomandi getur gert breytingar á svörun viðmiða í gátlistum, sett inn upplýsingar stöðuna og aðgerðir. Lesaðgangur getur til dæmis hentað fyrir millistjórnendur eða jafnvel í einhverjum tilfellum getur hentað að allt starfsfólk vinnustaðar hafi lesaðganginn í kerfinu. Viðkomandi getur skoða þær upplýsingar sem hafa verið skráðar inn í kerfið fyrir vinnustaðin, sótt gögn og skoða þróun yfir tíma en ekki gert neina breytinga. Þegar búið er að skrá vinnustað er hægt að hefja vinnu við gagnvirk og gátlistana og skora viðmið fyrir heilsueflandi vinnustaði.